Morning guys, to welcome back to my channel. Teisa phirok phaijuka channel o tini kwtal video twi. Tini hingkai part 3 miya bujonni. Part 2 to nok nuk nukpaikhana, part 1, part 2 nok nukpaikhana, hingkai tabuk khai part 3. Tini hingkai 10 din pailaimani chini borokni to dola rok hin tongo, hingkai tam khailai kha chwng. Wak bokhorok mojdeng khailainai naidi. Hingke tei bara kisa misa nak tongmani para kaisa je miya suari rok borokno chwng tini pal khaino chalainai. Ang nok phangya do, mane chwng bo para protibesi no bwkhwnai rok kwchak nugwi chwngno chini ojono bujon rok hin ta hinwi chini ya. Chwng mane chini mo khe style se. Sob somoi no protek din no chini mo bara bara khe tongo. Bujon ya phano chwng ang muti ya khe tong se maya. Bujon chini ya. Bono miya kaham khe nukbaikhana. Bo manager o jagani. Hingkai bono bo mane do ano bwkhanai ra phaidi hin sao miya. Hingke radi sa kai bini style khe kya jura naithok pu. Hingke ang rwngma khe mwswng jothoi. Hingkai ri hokata dikhino. Nok tam hinbai bono naidi. Taklu de na takla. Mo boy rok kwralai khe thung tabuk. Chwng mai songnai jotoi 2 dek, mane 10 kg poriman. Hingke tini kisa tight khe song sinai, mane 5 kg, 5 kg rinai. Yango khe already wak bokhorok tang khrubui ruk rikha, abo moijang wngnai. Wngnai lainai tho bwskango tam wnglaino. Tini oro tam khailai tong. Tini to iko miyani third part mo bujonni. Bujon third part hingkai 12 bosor kamani bujon swnam laimani para o. Hingkai chwng khe to suari rok actually. Borok chwngno khai bwkhanai kwchak kwchak rok da hinto khaino. Hingke ta hinda tei mo miya norok one part phungo mai mi songlaiwi wak bwthwi mai chamo nukha. Tarpor Maka sakere bachai paikha jigbari. Lama le tukiri buri mama sa sakbari. Baire ka kumari. Kheto saka imari, naisikdi nwng an lama gana tukiri. Nwng tamo kwlai kha kiri. Wahan sokjakai, dada mangkha paikari no charnai, yang phari. Chakri. Hingkai bini bagwi no abo. Wahan help ma kam complete, hingkai chwng mo tini khai stylish, mane onno rokom babe songjaknai tini. Hingkai tini khe songjaknai mo thok sara, thok riglak, khontali khainai. Hingke norok thok sara bai khe songnai, kisa follow khainai tini, hingkai norok bwskango nungnai tam tam khai chwng songnai. Hingke nailainai chwng bwskango. Tabuk mo wahan sunai, aboni pore mosla. Bo khai chini dol ni neta, bo kok bai mang chao, bo kunu kam ni ya phiya, kok bai mang chao bo. Mai chama bo kok sai chao. Bo neta se, kok sai, kok bai chao bo. Yang khe khaina khai. Kok khai kunu khaya. Mani saja ara se buini sini mang khayo. Rwngma kha kwrwi. Bung da, bung. Piyaj. Hingkai chini mo tini alada type ni mui wngnai. Hingkai chwng oro tabuk rinai som. Kaisa rikhe pala o, o khai point se nukjakya. Aboni pore nai chwng tabuk moso gura. Moso huljak, moso kwthang. Mane mo bo wngkha ya mo chwng mane aswk gura khaiya, medium khai hulka. Aboni pore chwng rinai hasing. Hasing ribaidi. Hasing ribaidi jotono. Hasing rikha chwng tabuk. Tabuk khai chwng rinai risun huljak. Jotono medium khe huljak. Hingkai chwng oro tabuk tam tam rinai mokhang sister ni jira ekdom kisa slice. Hingkai tabuk chini kam complete. Hingkai tabuk chwng just mix, kunu thok riya. Moso kwchak rinai kisa oro tabuk. Hingkai tabuk mix khai sapolainai. Erpore khe ekdom direct karai. Yang o khe wak buk bai laiphang chakhwi chwng tabuk oro rinai. Wak buk ya direct original bahan. Bubuk bo tongo, hwnkhe bahan bo tongo. Mix, mix. Moso. Moso huljak, moso kwthang. Hwnkhe chini wak bokhorok rwkmani already complete. Hwnkhe chwng tabuk mono feast khlai lainai. Hwnkhe nailainai bwskango. Tini no final bujon ni pura details, pura jotono norok nukbainai. Wanthok kwrwijak thontali. Songma nokno to puila ono je mosla rok sapna phunuk kha tabuk abo munui chwng kari pailaikha. Hwnkhe bujon ni mui, mane bujon dola ni mui sabo sabo bahai mankha comment khe sadi. Chwng chai phano belai khe motomjak tongbaikha. Iko, wngko Mama Thakur. Oi Mama Thakur. Cham chai tongkha na. Wak bahan chao, wak bahan, wak bokhorok. Ridi bin bokhorok abo. Hude abai bokhorok hude. Iko mokhai mai master. Norok nukbai khna bla. Kai mai mui songlaikha. Mai to nokno phunukliya, mai songma to nok saimano. Mui songlaikha. Nga tabuk wahan moidang iko khelai sinai. Hwnkhe tei video no tei bwswk log riliya chwng tini. Chini video no tabuk no end khelai sinai oro no. Tini oro mwthak rijak sinai. Malai lainai. Khwnan simi kai tei kaisa video o. Mane tei kaisa kwtal item twi. Hwnkhe tini video talka sulani, talka sulano phunugwi oro no video mwthak rijakha. Hambai hinde.